Mama. Iwele xa ligula kuthiwa liyazenzisa. Ukugula kwalo akubizwa ngokuba kukugula, lide liqotyiselwe, kuthathwe makuzikhaba sigrumbele le nto phaa sizobheka etywaleni. And kuthi iyamphilisa loo nto. Ndikhule mna, babesikhulele kwaba bantu bakudala, ndinewele elinkenenkene. Fika udadobawo nona kakhwela emthini, tyhini, kuzawube kuhlelwa apha, khabe yonke into, chithe chithe zonke into ezibekwe phaa, izanegaba ndimbele le nto phaa, noba nibizanga madoda, siyayigqumelela phaa, sinqamele etywaleni thina. Hlambululo lo kuthethwa le nto kuye, nokubhubha kwalo ke akubizwa ngolo hlobo, kuthiwa lidudile okanye liqhuzukile. Ukungcwatywa kwalo likhokelwa leliphilayo phaa emngxunyeni, qala kulaliswe eliphilayo imizuzwana, kubuye ke ngoku kufakwe eli lizawungcwatywa. Kuthiwa ke loo nto kuthengwa impilo yalo, kuba lo ngabantu abaphakanyelayo, ngabantu abangashiyaniyo. Angagula nalona khawulezise, kodwa xa lingiswe ngengcwaba uzawuphila abe ngunqemane. Kwa aba bantu, njengoba kusithiwa ngabantu bendawo, boyanyaniswa nendyebo ngexesha lokulima. Ukuba nixutyelwe ngabo umgquba, ezantanga neembotyi, nizawubona kakuhle. Zale xa ziqala unaba zihlanza, kuthiwe mabaphume bawutsibatsiba, yho, uzawubona kakuhle. Ngabantu abadalelwe ukululanyelwa indalo. Izulu eliza kakubi, kuthiwa mabaphume babhenquze ngeempundu besadula. Andiyazi utata onganguba engaka oneempundu ezingasajongeki ibiza kuba, kodwa izulu kuthiwa and liyajika nyhani, kuhewulwe kubethwe neenkcenkce. Bendisiya ke kwakulaa nto ithi amasiko akhuliswa nayindalo. Zange kuqale kuzalwa amawele kwasemveleni, kuhambe kuhamba kwavela olo zalo lungaqhelekanga, iintloko ezimbini, kwaza kwakho izinto ezikhethekileyo ngokwasebuweleni. Cama. Bantu abadala, camakho.